الحمد لله. إن الله يفتح لنا بخير ويختم بخير ويجعل الفاتحة هذه أيام العشر خير على هذه البلاد خاصة وعلى سائر بلاد الإسلام والمسلمين عامة يا رب العالمين. تدخل علينا وعليكم بالنصر والفتوح والمنوح وصلاح الجسم والقلب والروح، صلاح الأحوال كلها يا رب العالمين، والنصر لهذه الأمة، يفرج الكربة ويكشف الغمة عن هذه الأمة جمعا يا رب العالمين. يصل أمة مولانا محمد، يا رحمة مولانا محمد، ويفرج عن أمتي مولانا محمد بجاه حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الحمد لله الذي بلغنا وإياكم هذه الأيام التي عظمها الله سبحانه وتعالى، أيام العشر التي هي أفضل الأيام ولياليها أفضل الليالي. فالله يجعلنا من الذين وفقهم المراضي في هذه الأيام والليالي، وجنبنا ما يسقطه عنا، ويجعلنا من تشمله المغفرة، فإنها ليالي عظيمة ينبغي لكل إنسان ولكل مؤمن تعظيم هذه الليالي ويجد ويجتهد في الأعمال الصالحات فيها. وأول ما يجب عليه فيها هو تجديد توبة صادقة بينه وبين الله سبحانه وتعالى، ويفتح صفحة جديدة بينه وبين الله سبحانه وتعالى، حتى يبدل الله سيئاته القديمات بحسنات جديدات بجاه حبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم سيد البريات. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala, dimulai dengan bacaan pujian kepada Allah Subhanahu wa taala. Segala puji bagi Allah yang telah menyampaikan kita semuanya sekarang di hari-hari yang paling afdal, yaitu 10 pertama daripada bulan Dzulhijjah, yang mana dikatakan ini adalah termasuk paling afdalnya hari-hari dan termasuk paling afdalnya malam-malam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita di hari-hari yang penuh keberkahan ini, di malam yang penuh keberkahan ini, Allah jadikan kita termasuk orang-orang yang dekat kepada Allah, orang-orang yang selalu mendapatkan ampunan Allah Subhanahu wa taala. Dan sepatutnya lah kita mengagungkan malam-malam seperti ini atau hari-hari seperti ini, pertama dengan memperbaharui taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita meningkatkan taat kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita jadikan hari ini sebagai lembaran baru. Lembaran baru untuk yang telah berlalu. Kita mohon kepada Allah supaya diampuni daripada segala dosa. Kita buka lembaran baru, lembaran yang penuh dengan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. كيف لا تكون كذلك وهي فيها يوم عرفة الذي هو أفضل أيام الدنيا، الذي ما رؤي الشيطان أحقر ولا أدحر في يوم مثله في يوم عرفة، لما يرى من عتقاء رب العالمين من النار، لما يرى انسكاب المغفرة من الله سبحانه وتعالى على عباده في هذا اليوم، فإنه يوم عظيم. كيف لا وقد أقسم رب العالمين بهذه الليالي وبفجرها في قوله سبحانه وتعالى والفجر وليال عشر. قالوا والفجر، قيل فجر يوم عرفة، وقيل فجر يوم النحر، وليال عشر هي ليالي ذي الحجة الحرام. Bagaimana tidak, hari-hari ini dikatakan hari yang agung. Kenapa? Karena di dalam hari-hari tersebut, khususnya bulan Dzulhijjah ini, ada yang dikatakan Yaum Arafah, hari Arafah. Hari Arafah ini adalah hari yang penuh ampunan Allah Subhanahu wa taala.
setan tidak pernah menjadi lebih hina, paling merasa dia rugi kecuali ketika di hari Arafah. Kenapa? Karena Allah Subhanahu wa ta'ala banyak membebaskan daripada hamba-hambanya yang seharusnya dia dimasukkan neraka, dibebaskan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Hari-hari yang di situ penuh dengan ampunan Allah Subhanahu wa ta'ala. Bagaimana tidak, katanya Allah sendiri bersumpah di dalam Al-Quran mengenai tentang hari Arafah dan 10 pertama daripada bulan Dzulhijjah. Dengan firman-Nya Allah Subhanahu wa taala, wal fajri walayalin ashar. Demi fajar dan demi 10 pertama daripada bulan Dzulhijjah. Di sini al-fajr yaitu fajar yaum Arafah. Wal fajri demi fajar hari Arafah. Ada yang mengatakan wal fajri demi fajar hari Nahar, hari raya Idul Adha. Walayalin ashar, dan demi daripada 10 pertama daripada bulan Dzulhijjah. فهذا قال صلى الله عليه وآله وسلم 4 ليال من أحياها وجبت له الجنة. والمراد بالإحياء هنا هو صلاة العشاء والفجر في جماعة وقيام معظم الليل، ليلة التروية وهي ليلة 8 من ذي الحجة، وليلة عرفة وهو ليلة 9 من ذي الحجة، وليلة النحر وهي ليلة 10 من ذي الحجة، وليلة عيد الفطر. فإن هذه الليالي ينبغي للإنسان أن يحييها حتى يحيز هذا الثواب العظيم، وهو أن الله يقول فقد وجبت له الجنة. وهناك ليالي ورد عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم لا يرد فيهن الدعاء، وهي أول ليلة من رجب، وليلة الجمعة، وليلة التروية، وليلة عرفة، وليلتي العيدين. فينبغي الإنسان أن يتغانم ما بقي من هذه الأيام 10 بالأعمال الصالحات، بتلاوة القرآن، بذكر الله، بذكر والصلاة على حبيب الله محمد صلى الله عليه وآله وسلم، والإكثار من الصدقة، فإن الأجر والثواب يتضاعف في مثل هذا الزمان، في أماكن المعظمة، في الأزمان المعظمة، يضاعف الله الثواب ويضاعف على الحسنة ب700 ضعفا. Kemudian dikatakan bahwa Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, ada 4 malam yang mana bagi orang yang menghidupkan di malam-malam ini maka wajib bagi dia untuk memasuki surga. Allah akan memasukkan dirinya ke dalam surga. 4 malam tersebut yaitu malam Tarwiyah, yaitu malam tanggal 8 Dzulhijjah. Kemudian yang kedua, Lailah Arafah, malam Arafah yaitu tanggal 9 Dzulhijjah. Kemudian yang ketiga, Lailatan Nahar, malam hari raya Idul Adha. Yang keempat yaitu Lailah Idul Fitri, malam hari raya Idul Fitri. 4 malam ini bagi orang yang menghidupkan malamnya untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, maka wajib baginya untuk masuk surga. Yang dikatakan menghidupkan malam itu dengan cara apa? Paling paling sederhananya, paling sedikitnya untuk menghidupkan malam-malam seperti ini, yaitu dengan melakukan sholat isya berjamaah, kemudian sholat subuh berjamaah. Itu paling sedikitnya. Apalagi kalau seandainya di malam hari bangun ibadah kepada Allah, mendekatkan diri kepada Allah dengan banyak membaca Al-Quran, istighfar dan yang lain sebagainya. Kemudian ada 5 malam yang mana jika seorang hamba berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala tidak akan ditolak doanya. Salah khamsa ada la yuraddu fihi doa. Ada 5 malam yang mana tidak ditolak doa daripada seorang hamba. Yang pertama yaitu
malam 1 Rajab. Yang kedua yaitu malam Jumat. Yang ketiga yaitu malam Tarwiyah. Yang keempat yaitu malam Arafah. Yang kelima yaitu malam 2 hari raya Idul Fitri dan hari raya Idul Adha. Karena itu hidupkan malam-malam tersebut dengan banyak beribadah kepada Allah, banyak berdoa kepada Allah, banyak berzikir kepada Allah, banyak membaca Al-Quran, banyak bersalawat kepada Nabi, sedekah. Kenapa? Karena Allah akan melipat gandakan bagi orang yang beribadah di hari-hari tersebut dan di malam-malam tersebut. Akan dilipat gandakan bahkan sampai 700 kali lipat. Karena itu manfaatkanlah waktu-waktu yang istimewa ini, waktu-waktu yang berharga ini, supaya kita mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam عندما حجة الوداع ووقف بعرفات وفي عرفات كل ذنب مكفر وفي عرفات كل ذنب مكفر لما زالت الشمس خرج إلى الشمس من خيمته إلى الشمس رافعا يديه مبتهلا. مضت الساعة والساعتين وزاد على ذلك وهو في وسط الشمس يدعو الله ويناجي مولاه سبحانه وتعالى لما علم من جزيل الفضل في ذلك اليوم من الله سبحانه وتعالى لما يسكبه من سجال عفوه ومغفرته على عباده سبحانه وتعالى. Bahkan Nabi sendiri ketika haji wada, ketika haji terakhir yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi ketika berada di Arafah, Nabi sendiri mengangkat kedua tangannya. Karena memang di situ semua dosa diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Fi Arafat kullu dzambin mukaffaru. Dan di Arafah itu semua dosa akan dilebur oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi sendiri di tengah terik panas matahari mengangkat kedua tangannya, munajah kepada Allah Subhanahu wa taala, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mengharap daripada ampunan Allah Subhanahu wa taala, mengharap daripada turunnya rahmat Allah Subhanahu wa taala. Sayyidina Muhammad bin Al-Munkadir hajja 33 hajjah. فلما حج آخر حجة قال يا رب حججت حجة لي وحج لأبي وحج لأمي وجعلت 30 حجة لمن لم تقبل حجه. فلما نام تلك الليلة سمع منادي يناديه من السماء أتتكرم على الكريم وهو خالق الكرم لقد غفرت لمن وقف بعرفات قبل أن أخلق عرفات ب2000 عام. Kemudian diceritakan Sayyidina Muhammad Al-Bi' bin Munkadir, dia melakukan haji sebanyak 33 kali. Kemudian ketika dia berada di Arafah, dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia mengatakan, "Ya Rabb, wahai Tuhanku, aku sudah haji berada di Arafah ini sebanyak 33 kali. Yang pertama, haji pertama itu adalah untuk diriku. Haji yang kedua aku niatkan untuk ayahku. Haji yang ketiga aku niatkan untuk ibuku. Adapun 30 haji sisanya aku niatkan untuk orang-orang yang berangkat haji yang tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala hajinya. Aku niatkan untuk mereka." Kemudian ketika di malam hari dia tidur, dia bermimpi, ada hatif seperti suara yang mengatakan, "Ya Muhammad, wahai Muhammad, atatakarram ala man khalaqal karam?" Apakah kamu memuliakan, menjadi orang yang memuliakan, padahal apakah kamu menjadi orang yang dermawan dengan menghadiahkan 30 hajinya untuk orang yang tidak terima terhadap zat yang menciptakan itu kedermawanan?
Allah Subhanahu wa taala yang mengatakan, "Kamu mau jadi orang dermawan padahal aku ini yang menciptakan kedermawanan. Ketahuilah bahwa aku sudah mengampuni orang-orang yang berada di Arafah selama 2000 tahun sebelum diciptakannya Arafah." Selama 2000 tahun sebelum diciptakan Arafah, aku sudah mengampuni orang-orang yang akan berada di Arafah. Karena itu, ini adalah kelebihan bagi orang yang berangkat haji ketika mendapatkan Arafah. ينبغي لمن كان في يوم عرفة في الحج أو في مدينته في غير الحاج أن يأتي في يوم عرفة ب1000 من سورة الإخلاص و1000 من لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وعلى كل شيء قدير سواء متصلة أو متفرقة في مجالس متعددة وينبغي له أن يصلي 4 ركعات ويقرأ في كل ركعة بعد الفاتحة 50 مرة من سورة الإخلاص فقد ورد في ذلك من الفضل والأجر الشيء الكثير. Kemudian sepatutnya bagi seorang hamba amalan yang dilakukan baik dia dalam keadaan melakukan haji atau tidak dalam keadaan melakukan haji, itu dianjurkan untuk banyak membaca surat Al-Ikhlas, yaitu sebanyak 1000 kali membaca surat Al-Ikhlas Qul huwallahu ahad sampai akhir. Kemudian juga dianjurkan untuk membaca 1000 daripada la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli syai'in qadir sebanyak 1000 kali. Kemudian dianjurkan untuk juga salat 4 rakaat, di setiap rakaatnya membaca 50 daripada suratul Ikhlas. Membaca setiap rakaatnya 50 daripada suratul Ikhlas. Karena di dalamnya banyak sekali keutamaan-keutamaan, pahala-pahala yang sangat besar yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala. وينبغي في هذا اليوم أن يشغله جميعه يوم عرفة بالطاعة لله سبحانه وتعالى ويندب صيامه فإنه كما ورد عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم أحتسب على الله أنه يكفر ذنوب 2 سنين فلا يتهاون في هذا الفضل العظيم إلا متهاون بأمر دينه. Kemudian di hari Arafah ini adalah sangat mulia, karena itu kita juga disunahkan untuk berpuasa di hari Arafah, karena Nabi SAW bersabda, "Ahtasibu 'alallahi ayyam Arafah, ahtasibu 'alallahi ayyukaffira as-sanah allati qablahu was-sanah allati ba'dahu." Aku mengharap, kata Nabi SAW, bagi orang yang berpuasa Arafah akan diampuni dosa 1 tahun yang sebelumnya dan dosa 1 tahun yang setelahnya. Karena itu kita harusnya berusaha untuk berpuasa mendapatkan daripada ampunan Allah Subhanahu wa taala. Yang tidak melakukannya berarti dia benar-benar jauh dari Allah Subhanahu wa taala. Wa yusannu min fajr yawm Arafah at-takbir. بعد صلاة الفجر في يوم عرفة يسن التكبير المعروف بعد كل التكبير المقيد بعد كل فرض أو نفل أداء أو قضاء أو نحو صلاة كسيد التلاوة أو شكر أو صلاة جنازة يسن التكبير في هذا اليوم من بعد صلاة الفجر ويستمر هذا التكبير المقيد إلى غروب شمس آخر أيام التشريق. من فجر يوم عرفة يدخل وقت التكبير المقيد. المراد المقيد أي بعد كل ما تصلي فرض سواء في جماعة أو منفرد أداء أو قضاء نافلة ولو صلاة جنازة يسن هذا التكبير في هذه الأيام المبارك لقوله صلى الله عليه وآله وسلم زينوا أعيادكم بالتكبير. Kemudian setelah hari Arafah kita memasuki hari raya Idul Adha. Apa yang dianjurkan untuk dilakukan di hari raya Idul Adha? Yaitu pertama, sebelum masuki hari raya Idul Adha itu sendiri ada kesunahan untuk takbir.
Karena takbir untuk hari raya itu dibagi dua. Ada takbir yang mutlak, ada takbir yang muqayyad. Yang sekarang dibahas yaitu takbir muqayyad. Takbir muqayyad itu disunnahkan di hari raya Idul Adha untuk takbir mulai setelah sholat subuh hari Arafah. Di tanggal 9 itu sudah takbir. Setiap kali setelah sholat. Karena dikatakan muqayyad karena terikat dengan sholat. Jadi takbirnya hanya disunahkan setelah sholat. Jadi mulai hari Arafah, bukan setelah hari raya. Bukan mulai hari raya, tapi bukan waktu malam daripada Idul Adha atau Idul Fitrinya. Tapi malam Idul Adha. Tapi disunahkan mulai setelah sholat subuh hari Arafah. Jadi setelah sholat subuh, ya setelah sholat duha, setelah sholat apapun yang dilakukan. Sholat apapun, sholat sunnahkah, sholat wajibkah, sholat jenazah, sholat bahkan setelah sujud tilawah, bahkan setelah sujud syukur, semuanya disunahkan untuk takbir. Tapi muqayyad dengan salah saja, terikat dengan setelah sholat, bukan setiap waktunya. Itu mulai kapan? Mulai subuh hari Arafah. Ini banyak yang tidak melakukannya. Bukan hanya setelah ketika malam Idul Adha saja. Tapi dimulai setelah subuh hari Arafah. Sudah takbir. Kita dianjurkan untuk di situ takbir. Sampai kapan? Takbir muqayyad ini akan berlangsung sampai tanggal 13 Dzulhijjah. Itu ada perbedaan pendapat situ. Itu ada yang mengatakan setelah sholat asar, ada yang mengatakan sampai ghurub tenggelamnya matahari. Jadi setiap kali setelah sholat disunahkan takbir. Kenapa? Karena Nabi SAW bersabda, zayyinu a'yadakum bit takbir. Hiasilah hari raya kamu dengan banyak takbir kepada Allah Subhanahu wa taala. وهذا التكبير المقيد خاص بعيد الإضحى. أما التكبير المطلق فهو يكون في عيد الإضحى ويكون في عيد الفطر. ويدخل وقته من غروب الشمس ليلة عيد الفطر وغروب شمس ليلة عيد الأضحى ويستمر حتى الإحرام بصلاة العيد. هذا تكبير مطلق. معنى مطلق يسن في كل حال، وأنت جالس وأنت قائم وأنت ماشي وأنت راكب، في كل حال يسن لك التكبير وإظهاره إظهار شعيرة من شعائر الله سبحانه وتعالى. ويسن للرجال وللنساء إلا إن المرأة تخفض صوتها إذا كانت بحضرة الرجال الأجانب. Kemudian tadi dikatakan yang dibahas tadi yaitu takbir muqayyad. Karena takbir dalam hari raya itu dibagi dua, ada takbir mursal atau mutlak, ada takbir muqayyad. Takbir muqayyad ini hanya ada di hari raya Idul Adha. Jadi takbir muqayyad artinya muqayyad terikat dengan setelah sholat. Ini hanya di hari raya Idul Adha. Dimulai subuh hari Arafah sampai akhir ayam tasyrik. Setiap kali setelah sholat takbir. Adapun takbir yang kedua yaitu takbir mursal atau mutlak. Takbir mursal atau mutlak ini dimulai setelah ketika malam masuk ketika tenggelamnya matahari malam hari raya Idul Fitri ataupun Idul Adha. Karena ini tidak dikhususkan di hari raya Idul Adha, tapi kalau takbir mursal atau mutlak ada di dalam dua hari raya. Itu setelah tenggelamnya matahari malam hari raya Idul Fitri, malam hari raya Idul Adha, kita disunahkan takbir yang namanya takbir muqayyad. Sampai kapan? Sampai takbiratul ihram ketika sholat hari raya. Itu takbir muqayyad, takbir mursal. Artinya mursal mutlak itu apa sih? Artinya mutlak artinya tidak terikat dengan setelah sholat. Dalam keadaan apapun disunahkan takbir. Dalam keadaan berjalan, dalam keadaan duduk, dalam keadaan dia segala keadaan. Dalam keadaan dia mungkin masak, bikin roti atau ngecat, semuanya sudah. Dalam keadaan apapun. Baik dia di pasar, baik dia di rumah, baik dia di masjid, disunahkan untuk takbir. Ini arti daripada takbir mutlak. Mulai tenggelamnya matahari malam dua hari raya sampai takbiratul ihram untuk sholat hari raya. Setelah itu masih berlangsung kalau hari raya Idul Adha takbir muqayyadnya sampai akhir ayamid tasyrik.
Ini disunahkan bagi siapa? Bagi lelaki, bagi perempuan. Sunahkan untuk takbir di setiap tempat. Tapi tentunya untuk perempuan tidak mengeraskan suaranya seperti lelaki. Kalau laki disunahkan mengeraskan suaranya, tapi kalau perempuan tidak disunahkan untuk mengeraskan suaranya. وينبغي يوم العيد بعد صلاة الفجر أن يستغفر الله سبحانه وتعالى 100 مرة. فقد ورد أن من استغفر الله بعد صلاة الفجر 100 مرة لم يبقى في ديوانه ذنب إلا غفر وأتى يوم القيامة وهو في أمان من عذاب الله سبحانه وتعالى. Kemudian ketika masuki hari raya, setelah salat fajar, kita dianjurkan untuk istighfar sebanyak 100 kali. Karena ada riwayat, jika ada seorang hamba beristighfar 100 kali setelah salat subuh di hari raya, lam yabqa fi diwanihi dzambun illa ghufiralah. Tidak akan tersisa di dalam buku catatan amalnya dosa kecuali diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Setelah salat subuh istighfar sebanyak 100 kali. Dan dia mendapatkan keamanan nanti ketika di hari kiamat tidak akan merasa khawatir. Karena setiap orang nanti di hari kiamat akan merasa khawatir. Tapi bagi orang yang melakukan istighfar ini setelah salat subuh sebanyak 100 kali, selain dosa-dosanya diampuni, dia akan merasa aman nanti di hari kiamat. Hadza yanbaghi lailatul 'id an yuhyi mu'dhamaha wa salat al-fajr fi jama'ah wa salat al-'isha fi jama'ah. Qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam man ahya lailatay al-'idain ahya Allah qalbahu yawma tamut al-qulub. يوم القيامة يوم تموت القلوب تخاف من الهلاك تخاف أن لا تنجو يحيي الله قلبه ويكون في أمان في ذلك اليوم الذي يخافه كل أحد فينبغي إحياء هذه الليالي اتباعا للنبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Tadi dikatakan kita dianjurkan untuk istighfar sebanyak 100 kali setelah salat subuh. Karena itu, ya tentunya kita kan akan melakukan salat subuh. Dan juga sebetulnya malam daripada 2 hari raya itu kita disunahkan untuk menghidupkan malam harinya untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi yang kita lakukan sebetulnya ibadahnya mulai malamnya. Di malam kita bangun, kita hidupkan dengan ibadah, banyak baca Al-Quran, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian setelah salat subuhnya, kita istighfar sebanyak 100 kali. Kenapa? Karena orang yang menghidupkan di dalam 2 malam hari raya, sebagaimana sabda Nabi SAW, man ahya lailatal idain, ahyallahu qulubahu yauma tamutul qulub. Barang siapa yang menghidupkan 2 malam hari raya, menghidupkan artinya dengan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah akan menghidupkan hatinya di hari kiamat ketika semua hati dalam keadaan mati. Dalam keadaan khawatir setiap orang, semua orang ada dalam keadaan ketakutan, tapi dia menjadi orang yang aman, menjadi orang yang tenang. Kenapa? Karena Allah sudah memberikan ketenangan dalam hatinya. Karena itu malam 2 hari raya kita hidupkan dengan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. كذلك في يوم العيد ينبغي أن يأتي ب300 من سبحان الله وبحمده ثم بعد أن يفرغ منها يهدي ثوابها لأموات المسلمين فإن الله سبحانه وتعالى يبعث في كل قبر من أموات المسلمين 1000 نور فإذا مات جعل في قبره 1000 نور ويوم القيامة ينادي كل واحد من أهل القبور يا رحيم ارحم عبدك فلان. Kemudian kita di hari raya Idul Adha, di hari raya Idul Fitri, kita dianjurkan di hari raya untuk membaca 300 daripada Subhanallah bihamdih
Subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi sebanyak 300 kali. Karena kemudian setelah kita membacanya, kita hadiahkan kepada amwatul muslimin. Jadi setelah kita baca subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi 300 kali, setelah itu kita hadiahkan kepada orang-orang yang sudah meninggal daripada orang-orang muslimin. Barang siapa yang melakukannya, maka Allah akan memberikan cahaya di kuburan orang-orang muslimin 1000 cahaya. Akan diberikan cahaya 1000 cahaya. Kalaupun dia meninggal, Allah juga akan memberikan di dalam kuburannya 1000 cahaya. Kemudian kalau dia meninggal, orang-orang yang sudah meninggal terlebih dahulu, ketika orang yang membacanya meninggal, dia mengucapkan doa, Ya Rahim, irham abdaka Fulan. Ya Rahim, wahai yang maha kasih sayang, irham, rahmati abdaka, hamba kamu Fulan yang baru meninggal ini. Mereka semuanya merasa bahagia berkat daripada orang yang membaca ini. Akhirnya dia mendapatkan cahaya di dalam kuburannya. Karena itu ketika dia meninggal, mereka semuanya mendoakan, wahai yang maha penyayang, rahmati ini hambamu yang baru meninggal tadi ini. Yang dia membacakan subhanallah bihamdi. Kadzalika rawi az-Zuhri an Anas an Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anna man ata baina salat al-fajr wa qabla salat al-Eid ba'da salat al-fajr wa qabla salat al-Eid bi 400 marrah min la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumiit wa huwa hayyun da'imun la yamut biyadihi al-khair yaf'al ma yasha wa huwa ala kulli shay'in qadir 400 marrah في هذا الوقت فإن الله سبحانه وتعالى يزوجه ب400 حورا من الجنة وكأنما أعتق 400 رقبة لله تعالى ويسخر الله له الملائكة يبنون له القصور ويغرسون له الأشجار إلى يوم القيامة. قال الإمام الزهري ما تركتها منذ سمعتها من سيدنا أنس رضي الله عنه. وقال سيدنا أنس رضي الله تعالى عنه ما تركتها منذ سمعتها من النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Kemudian amalan yang dilakukan di hari raya Idul Adha ataupun Idul Fitri, yaitu kita dianjurkan untuk membaca 400 daripada La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa hayyun la yamut biyadil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir yaf'al ma yasha wa huwa ala kulli syai'in qadir. Membaca ini sebanyak 400 kali antara sholat subuh dan sholat id. Jadi setelah sholat subuh, sebelum sholat hari raya, membaca ini sebanyak 400 kali. Itu fadilahnya apa? Allah akan mengawinkan dia nanti di hari kiamat dengan 400 daripada hurul in, 400 daripada bidadari. Ya, 400. Kemudian selain itu Allah akan memberikan pahala seperti dia memerdekakan budak 400. Padahal pahala daripada memerdekakan budak sangat besar. Kemudian juga Allah akan membangunkan istana-istana nanti di dalam surga untuk dirinya. Kemudian dia juga akan mendapatkan pohon-pohonan yang ditanam oleh para malaikat Allah yang disediakan untuk dirinya. Ini adalah amalan yang diriwayatkan dari Az-Zuhri, kemudian meriwayatkan dari Anas bin Malik. Kata Az-Zuhri, demi Allah aku tidak meninggalkan daripada amalan tersebut semenjak aku mendengarkannya daripada Anas bin Malik tadi. Kemudian Anas bin Malik pun sendiri dia mengatakan, demi Allah aku juga tidak meninggalkannya daripada amalan tersebut semenjak aku mendengarkannya dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. ويسن ليوم العيد الاغتسال ويدخل وقته من نصف الليل وهو يسن لكل أحد
سواء أراد حضور صلاة العيد أم لا، يسن للكبير والصغير، يسن للحائض وللنفساء، يسن للذكر وللأنثى، يسن لمن هو قاعد في البيت ولمن هو يريد الخروج لصلاة العيد. غسل العيد سنة. Kemudian ketika hari raya kita disunahkan untuk mandi. Mandi hari raya hukumnya sunnah. Mulai kapan masuk waktunya? Mulai separuh malam. Jadi bukan setelah fajar, tapi mulai separuh malam masuk kesunahan untuk mandi hari raya. Disunahkan ini bagi siapapun, bagi orang yang ingin menghadiri sholat ataupun tidak ingin sholat, bagi perempuan, bagi lelaki, bagi siapapun disunahkan untuk mandi. Bahkan bagi perempuan yang keluar darah haid, bagi perempuan yang keluar darah nifas, disunahkan untuk mandi 2 hari raya. Karena kesunahannya bukan untuk sholat, tapi kesunahannya di hari raya itu kita disunahkan untuk mandi. Mutlak siapapun dia. ويسن التطيب في يوم العيد ولبس أحسن الثياب وأغلاها، لأنه يسن أغلى الثياب في يوم العيد بخلافه في يوم الجمعة، فيسن لبس البياض، أن يكون كميجة بيضاء وأن يكون كوفية بيضاء في يوم الجمعة. أما في يوم العيد الفطر وعيد الأضحى فيسن الأغلى والأحسن. Kemudian di hari raya itu kita disunahkan untuk pakai wangi-wangian. Disunahkan untuk pakai minyak wangi. Kemudian disunahkan juga pakai pakaian yang paling bagus. Paling bagus di sini artinya apa? Paling mahal. Paling istimewa bagi dirinya. Beda dengan hari Jumat. Kalau hari Jumat disunahkan pakai pakaian itu yang warnanya putih. Tapi kalau untuk hari raya bukan warna putih, tapi pakaian yang paling berharga, paling mahal, paling bagus. Itu yang disunahkan untuk dipakai. وفي هذا اليوم يوم العيد كذلك يخرج إليه بكورا. التبكير سنة كما يسن للجمعة، يسن كذلك لصلاة عيد الفطر وصلاة عيد الإضحى. يسن التبكير أي الخروج باكرا، ويسن التعجيل في صلاة عيد الإضحى ليتسع وقت زمن الأضحية، والتأخير قليلا في عيد الفطر ليتسع زمن خروج صدقة الفطر. Kemudian disunahkan juga di hari raya kita ketika mau berangkat untuk menghadiri sholat hari raya disunahkan untuk pagi-pagi berangkat. Berangkat di awal, bukan nunggu ketika sudah mau sholat, tapi pagi-pagi sudah berangkat. Sebagaimana disunahkan di hari Jumat juga. Untuk menghadiri sholat Jumat disunahkan tabgir, berangkat pagi-pagi, berangkat awal waktu. Untuk sholat hari raya Idul Fitri dan Idul Adha dibedakan. Kalau hari raya Idul Adha disunahkan untuk takjil, segera melakukannya. Jadi setelah terbit matahari ukuran 1 tombak langsung melakukan sholat hari raya Idul Adha. Segera. Kenapa? Supaya waktu untuk menyembelih hewan kurban lebih banyak. Tapi kalau untuk Idul Fitri disunahkan untuk mengakhirkan. Jadi tidak langsung setelah terbit matahari ukuran 1 tombak, tapi apa? Setelahnya diakhirkan sebentar supaya memberi waktu orang-orang untuk mengeluarkan zakat fitrah. Untuk Idul Fitri disunahkan agak mengakhirkannya. Untuk hari raya Idul Adha disunahkan segera untuk melakukan salat Idul Adha. وصلاة العيد خصوصية لهذه الأمة بواسطة الحبيب الأعظم صلى الله عليه وآله وسلم، وهي سنة مؤكدة ينبغي المحافظة عليها. بل قال الإمام أبو حنيفة أنها فرض عين، وقال الإمام مالك بأنها فرض كفاية، فلهذا يكره تركها. فإن لم تصلها في جماعة في المسجد فصلها جماعة مع أهل بيتك، فإن لم تتمكن فصلها حتى منفرد، لأن الجماعة فيها سنة، والنبي صلى الله عليه وآله وسلم ما تركها. حتى في الحج يسن للحاج أن يصليها منفردا ولا يترك صلاة العيد، وهي كسائر الصلوات أقلها كركعتين كسنة الفجر، لكن الأكمل أن يصلي ركعتين ويصلي ركعتين. سنة
صلاة عيد الإضحى الله أكبر، لابد يقول عيد الإضحى. لا قال صلي صلاة العيد، لا يكفي. ويكبر في الأولى 7 وفي الثانية 5، ويفصل بين كل تكبيرتين بالباقيات الصالحات، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فتكون الباقيات الصالحات في الركعة الأولى 6 وفي الركعة الثانية 4. Ini sunnah muakkad. Sunnah muakkadah, sunnah yang ditekankan oleh syariat. Dan Nabi sendiri tidak pernah meninggalkan sholat 2 hari raya. Bahkan Imam Abu Hanifah mengatakan hukumnya fardhu ain. Fardhu ain wajib bagi perorangan untuk melakukan sholat hari raya. Adapun madhab lain yang mengatakan itu hukumnya ada fardu kifayah. Tapi dalam madhab Imam Syafi'i, hukum sholat id adalah sunnah muakkadah. Karena itu sholat di masjid. Kalaupun tidak sholat di masjid seandainya tidak bisa atau dia sibuk atau yang lainnya, boleh sholat di rumahnya, nggak harus di masjid. Sholat di rumahnya bersama keluarganya berjamaah, boleh. Kalaupun seandainya tidak bisa, tidak memungkinkan untuk sholat berjamaah, boleh sholat sendiri. Sholat hari raya boleh dilakukan sendiri. Bahkan Nabi SAW tidak pernah meninggalkannya. Karena Nabi mengatakan, aku tidak pernah meninggalkan sholat hari raya walaupun dalam keadaan haji. Dan itu walaupun orang dalam keadaan haji tetap disunahkan sholat hari raya. Kalau tidak bisa berjamaah ya sendiri. Kemudian ketika sholat, apa yang kita lakukan? Pertama ya niat. Ketika takbiratul ihram, di situ kita niat usolli sunnata idul fitri atau idul adha. Sebutkan sunnah idul fitri atau idul adha. Kalau kita cukup niat usolli sunnatal id, nggak cukup. Karena hari raya kan ada 2. Ada idul fitri, ada idul adha. Karena itu harus sebutkan hari raya apa? Usolli sunnata idul adha. Itu yang pertama. Setelah kita niat, tentunya kita baca doa iftitah. Kemudian baca ta'awud. Baca iftitah dulu. Setelah baca iftitah, disunnahkan setelah takbir rakaat yang pertama. Di rakaat pertama setelah baca doa iftitah, disunnahkan untuk membaca takbir sebanyak 7 kali. Takbir 7 kali. Sab'a marrat. Takbir 7 kali. Ini Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Antara takbir dengan takbir apa yang dibaca? Bagiatus shalihat. Yang dibaca setelah takbiratul ihram, kemudian setelah itu baca doa iftitah, kemudian takbir kan? Allahu Akbar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Takbir lagi, Allahu Akbar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Sebanyak 7 kali takbirnya, berarti bagiatus shalihatnya dibaca berapa kali? 6 kali. Kemudian rakaat yang kedua, setelah takbir dari berdirinya dia, rakaat berdiri ke rakaat yang kedua, dia takbir disunahkan 5 kali. Takbir 5 kali. Allahu Akbar, baca seperti tadi. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar. Takbir lagi yang kedua, kemudian yang ketiga sampai 5 kali. Setiap antara takbir dengan takbir disunahkan baca bagiatus shalihat. Berarti baca berapa kali rakaat yang kedua? 4 kali bagiatus shalihatnya. Wal 'id kama qila liman ta'atuhu tazid la liman labisa al-jadid kama warada an sayyidina Ali karramallahu wajhahu wa radiyallahu ta'ala anhu قال عندما دخل عليه أحدهم وهو يأكل في يوم العيد كسرة يابسة فقال له يوم عيد وهذا الطعام الجاف؟ قال اليوم عيد وغدا عيد وأمس عيد وكل يوم لا نعصي الله فيه فهو لنا عيد. Kemudian sebetulnya hari raya yang sesungguhnya itu bukan kita yang pakai pakaian baru, bukan makan makanan yang lezat. Hari raya yang sesungguhnya yaitu hari raya ketika taat kita semakin bertambah. Hari raya yang ketika kita diampuni dosanya. Itu adalah hari raya yang sesungguhnya. Bukan ketika kita pakai pakaian baru, makanan kita lezat, nikmat. Bukan itu sebetulnya hari raya. Hari raya sesungguhnya ketika taat kita semakin bertambah, kita diampuni daripada segala dosa. Itu adalah hari raya.
Itu seperti yang dikatakan oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Sayyidina Ali bin Abi Thalib ketika didatangi oleh beberapa tamunya, ketika masuk rumah dilihat Sayyidina Ali menghidangkan roti yang kering. Sayyidina Ali sendiri makan roti kering. Padahal hari raya. Mereka bertanya kepada Sayyidina Ali, "Ya Sayyidina Ali, bukankah ini adalah hari raya? Kenapa ini kok makan roti kering? Ini kan hari bahagia, hari raya, seharusnya makan kita kupat ya, lontong. Ini indah, ini makan roti kering. Bukankah hari ini adalah hari raya?" Kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib, "Ketahuilah, hari raya menurutku bukan hari yang di situ banyak makanan, bukan yang makanannya lezat, tapi hari sekarang bisa jadi hari raya, besok bisa jadi hari raya. Kapanpun ketika aku tidak bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, itu adalah bagiku hari raya." ويسن التهنئة بالعيد، عيد الفطر وعيد الإضحى من غروب الشمس، ويسن التهنئة بكل أيام مباركة وشهور المباركة، ويسن التهنئة المؤمن لأخيها المؤمن بكل ما يأتي عليه من فرح والسرور، سواء من زواج، سواء من حدوث مولود أو نحو ذلك. تسن التهنئة فإنها تربط أواصر الأخوة وتقوي عروق المحبة بين المسلم وأخيها المسلم، فبالسلام والمصافحة والتهنئة تحصل الألفة والمحبة والأخوة والترابط بين المؤمن وأخيها المؤمن. Kemudian di hari raya itu juga kita dianjurkan untuk tahniah, mengucapkan selamat. Satu sama lain antara orang Islam disunahkan untuk saling mengucapkan selamat. نعم، وينبغي في عيد الفطر أن يقول إذا قال له من العائدين، يقول من العائدين المقبولين، أي أن الله سبحانه وتعالى يعيد علينا هذا العيد سنين عديدة وأعوام مديدة في خير وعافية، ويجعلنا من المقبولين، أي مقبولي الصيام عند رب العالمين سبحانه وتعالى. وفي العيد الإضحى يقول من العائدين الفائزين. الفائزين هنا أي أن الله سبحانه وتعالى يعيد علينا هذا العيد مرات عديدة ويجعلنا من الفائزين بحج بيت الله الحرام وزيارة حبيبه الأعظم عليه أفضل الصلاة والسلام. Tadi disunahkan kita untuk mengucapkan selamat. Apa yang kita ucapkan selamat tadi itu? Kalau dibedakan antara hari raya Idul Fitri dan hari raya Idul Adha. Kalau hari raya Idul Fitri kita mengucapkan satu sama lain minal aidin al magbulin. Kalau itu hari raya Idul Fitri, minal aidin al magbulin. Nah, kita ucapkan satu sama lain seperti itu. Kalau hari raya Idul Adha, kenapa dikatakan minal aidin? Karena kita mengharap untuk kembali menjadi orang yang diampuni dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala seperti bayi yang baru dilahirkan. Kemudian al-magbulin, kita berharap diterima daripada apa yang telah kita lakukan di dalam sebelum hari raya Idul Fitri, yaitu bulan Ramadan, daripada ibadah puasa kita atau ibadah yang lainnya. Kemudian kalau Idul Adha, kita dianjurkan untuk mengucapkan satu sama lain minal aidin al-faizin. Artinya minal aidin sama seperti tadi, al-faizin artinya apa? Dia mendapatkan keberuntungan haji ke Ka'bah, haji ke Baitillah. Kemudian mendapatkan keberuntungan daripada ziarah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu yang kita ucapkan. Kalau kita kapan itu dimulainya? Mulai tenggelam matahari malam hari raya. Malam hari raya Idul Fitri, malam hari raya Idul Adha, satu sama lain jika bertemu saling mengucapkan seperti tadi. Nah, ini kenapa? Karena akan mempererat hubungan kita antara orang muslim satu dengan yang lainnya. Ini akan memperkuat daripada ukhuwah, persaudaraan antara kita. Satu sama lain saling mengucapkan salam, saling mengucapkan seperti tadi itu tahniah, ucapan selamat. Ini akan memperkuat hubungan kita dengan orang-orang Islam. Karena kita ini satu saudara. Dan itulah yang dianjurkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana kita juga dianjurkan untuk ketika
ada kebahagiaan yang didapatkan oleh saudaranya ketika ada kelahiran, ketika dia mendapatkan rumah baru, ketika dia mendapatkan hal-hal yang bahagia, kita dianjurkan, disunahkan untuk mengucapkan selamat juga kepada dia. Karena apa? Ini sebagai supaya kita semakin kuat, erat hubungan kita dengan satu sama lain antara kaum muslimin. في هذه عيد بعد أن يصلي يفرغ من صلاة العيد فإنه كما ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم أولا قبل الذهاب إلى العيد يذهب في طريق ويرجع في طريق. فقال العلماء لعدة أسباب. النبي صلى الله عليه وسلم عندما يذهب إلى مصلى العيد في طريق ويرجع في طريق آخر أولا لتشهد الأماكن له بخطأ، لأنه له بكل خطوة رفع تكفير سيئة وكتب حسنة ورفع درجة عند الله سبحانه وتعالى. كذلك ليستفتى وليتصدق ولتتبرك به صلى الله عليه وسلم الأماكن ولينظر إليه، لأن النظر إلى النبي صلى الله عليه وسلم عبادة، وهذه مقاصد كثيرة كان يفعلها النبي محمد صلى الله عليه وسلم. قال العلماء ولا مانع أن يكون لهذه المقاصد كلها كان يذهب في طريق ويرجع في طريق آخر، فهذه هي السنة. Kemudian kita dianjurkan juga ketika mau berangkat salat hari raya, kita berangkatnya lewat satu jalan, pulangnya jalan lain. Jangan sama. Berangkatnya seandainya dari sini, pulangnya muter kemana. Tapi disunahkan berangkatnya lebih jauh daripada pulangnya. Kenapa? Karena di situ sebetulnya ada beberapa sebab. Di antaranya, pertama tentunya tempat yang kita atau jalan yang kita lewati, yang kita lalui itu akan menjadi saksi kita nanti di hari kiamat. Akan menjadi saksi bagi kita bahwa kita jalan tadi itu pernah kita lewati. Dia akan menjadi saksi baik nanti di hari kiamat. Kemudian juga lebih memperbanyak daripada langkah kaki kita. Karena satu langkah kaki ketika menuju kebaikan akan menghapuskan dosa, akan mengangkat derajat. Kemudian alasan yang lain kenapa kita kok berangkat jalan lain, kemudian pulang jalan lainnya. Karena supaya kita ini ketika berangkat mungkin di situ di tengah jalan ada orang yang tanya. Kalau kita seorang yang thalibul ilm, orang yang ngerti ilmu, mungkin kita akan ditanya sama orang tentang zakat fitrah, tentang hewan kurban. Kalau kita lewat jalan sini, pulangnya lewat jalan lain. Nah, ini bisa mendapatkan keuntungan bagi orang yang ingin bertanya nantinya di tengah jalan. Kemudian yang ketiga juga alasannya, kalau kita menjadi orang termasuk orang yang soleh, tempat itu akan menjadi berkah karena dilewati orang yang soleh. Satu jalan, kemudian pulangnya jalan yang lainnya. Ini adalah alasan-alasan yang mana kita disunahkan oleh Nabi SAW ketika berangkat lewat satu jalan, pulangnya lewat jalan yang lainnya. وبعد الفراغ من صلاة العيد يذهب إلى أضحيته فينحرها ويكبر عندما يرى هذا النعم، هذه البهيمة، يكبر لله سبحانه وتعالى كما هو السنة من أول يوم في ذي الحجة. إذا رأى شيئا من النعم أن يكبر لله سبحانه وتعالى، ويستمر ذلك في 10 ذي الحجة وفي أيام التشريق سنة التكبير عند رؤية النعم. Kemudian setelah kita melakukan salat hari raya, kalau kita punya hewan kurban, ya kita langsung melakukan menyembelih hewan kurban kita. Jadi setelah salat hari raya, pulang, langsung melakukan kurbannya. Ketika mau berkurban, kita bertakbir kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan begitulah sebetulnya setiap kali kita melihat daripada hewan kurban, mulai tanggal 1 Dzulhijjah kita disunahkan untuk takbir. Ketika melihat kita kambing atau sapi, di sini nggak ada onta. Ya, ketika kita melihatnya, silakan takbir. Tapi hewan yang mau dikurbankan, silakan takbir. Mulai tanggal 1 Dzulhijjah sampai penyembelihan kurban. Hukumnya sunnah kita untuk bertakbir. كذلك في يوم العيد كما كان يفعل النبي محمد صلى الله عليه وسلم قال: من صلى العيد ثم ذهب وذبح أضحيته فقد أصاب سنتنا، ومن
قدمها على يوم العيد فإنما هو شاة لحم لا تقع بها سنة الأضحية. Kemudian tadi kan dikatakan setelah kita melakukan sholat kita langsung menyembelih hewan kurban. Karena itu memang yang diajarkan oleh Nabi SAW. Nabi pernah bersabda, barang siapa yang sholat hari raya, setelah sholat hari raya dia pulang ke rumahnya kemudian menyembelih hewan kurbannya, maka dia telah mengikuti syariatku, maka dia telah mengikuti jalanku, sunnahku. Tapi barang siapa yang mendahulukan hewan kurban sebelum sholat hari raya, artinya sebelum waktunya, maka itu tidak akan menjadi kurban yang sah, tapi itu ibarat daging yang disuguhkan kepada keluarganya. Tidak akan menjadi hewan kurban yang sah. فيعظم ضحاياه لقوله صلى الله عليه وسلم عظموا ضحاياكم فإنها على الصراط مطاياكم والأفضل في الأضحية أن يكون ذكرا سمينا أبيض اللون أو يميل إلى البياض. Kemudian mengenai hewan kurban yang kita kurbankan, itu kita disunahkan ketika berkurban dengan hewan kurban yang gemuk, yang besar. Dan itu Nabi SAW bersabda, "Addimu dhahayakum," perbesar yang gemuk kalau mau berkurban di antara kamu sekalian. Fa innahu, maka sungguhnya itu akan menjadi matiyakum, akan menjadi kendaraan kamu nanti di hari kiamat. Kalau berkurban dengan kurus, kendaraannya kurus nanti di hari kiamat. Itu perbesar hewan kurban kamu, itu akan menjadi kendaraan kamu nanti di hari kiamat. Begitu juga disunahkan ketika berkurban cari kambing. Ini kesunahannya ya. Cari kambing yang laki. Kemudian kalau bisa juga yang gemuk, yang besar. Kemudian yang ketiga warnanya putih atau hampir putih, ya campuran putih atau kekuning-kuningan atau ya walhasil mirip-mirip putih. Yang lebih afdal putih warnanya. وينوي يقول نويت سنة أضحيتي ما تقع الذبح عن الأضحية إلا إذا نوى إذا نوى وليحذر أن يقول هذه أضحيتي أو تلك أضحيتي أو جعلتها أضحية فإنها تصير واجبة عليه. فيقول هذه سنة أضحيتي وينبغي أن يضجع البهيمة على شقها الأيسر ويقابل مذبحها القبلة يقول ويكبر الله أكبر الله أكبر ويسمي الله ويصلي على النبي محمد صلى الله عليه وسلم ثم يكبر ويقول اللهم هذا منك وإليك اللهم فتقبله مني إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Kemudian ketika kita menyembelih hewan kurban, di situ kita wajib niat, niat. Kita melakukan niat ketika menyembelih atau sebelumnya disunahkan, bisa hukumnya wajib, niatnya bisa hukumnya sunnah. Kalau itu nazar, maka hukumnya sunnah. Tapi kalau itu hewan kurban yang sunnah berarti niatnya wajib. Nah, ketika kita niatkan, ketika kita menyembelih atau sebelumnya kita niat, nawaitu at-tadhiyah bihadi, aku niat berkurban dengan ini. Tapi jangan sampai kita ketika sebelum hari raya, kadang-kadang ini banyak dilakukan oleh orang, kita menentukan hewan kurban. Seperti ketika ditanya, seandainya itu hewan kurban apa itu? Itu apa itu hewan, untuk apa? Hadhihi udhiyati, ini adalah hewan kurbanku. Ini penentuan seperti ini akan menjadi wajib. Kalau menjadi wajib berarti semuanya harus sedekah. Harus sedekahkan kepada fuqara wal masakin. Ketika penentuan seperti ini. Tapi seharusnya kita ketika ditanya sama orang, dia menjawab apa? Hadhihi sunnah udhiyati. Ini adalah sunnah daripada hewan kurbanku. Supaya tidak menjadi wajib. Karena beda. Kalau jadi wajib berarti semuanya harus sedekah kepada fuqara wal masakin, dia sendiri tidak boleh makan. Tapi ketika dia mengucapkan sunnah udhiyati, jadi sunnah, maka kita boleh makan. Malah nanti mungkin akan dijelaskan apa yang harus kita keluarkan. Kemudian ketika kita menyembelih hewan kurban, sebelum kita sembelih, kita melakukan sunnah, yaitu pertama kambingnya diletakkan di lempengnya yang kiri. Di sebelah kirinya dalam keadaan menghadap kiblat, orang yang menyembelih juga menghadap kiblat. Kemudian membaca takbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kemudian membaca salawat kepada Nabi SAW. Kemudian apa? Bismillah. Membaca Bismillahirrahmanirrahim.
Ya, kemudian setelah itu baca takbir, baca apa tadi? Salawat kepada Nabi SAW. Kemudian baca doa, Allahumma hadza minka wa ilaika. Ya Allah, ini adalah darimu, rezeki darimu, wa ilaika, dan untukmu ya Allah. Tidak ada niatan yang lain kecuali untukmu. Allahumma fataqabbalhu minhu. Ya Allah, terimalah daripada hewan kurbanku ini. Kemudian Allahumma inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kemudian dia mengaku, ya Allah, sungguhnya salatku, ibadahku, semuanya yang aku lakukan hanya untukmu ya Allah subhanahu. Ini pengakuan dirinya bahwa semua yang dilakukan hanya karena Allah subhanahu wa ta'ala. Fal-udhiyah sunnah wa yukrahu tarkuha lil qadir wa huwa ma'ahu ziyada ala nafaqatihi wa nafaqat man talzamuhu nafaqatuhu fi yawm al-'id wa laylatihi wa 3 ayyam at-tashriq. فإن لم يستطع فلا يقلد ابن عباس يضحي حتى بدجاجة كما كان السابقين يقولون للذي لا يستطيع ضحي بدجاجة على قول ابن عباس. Kemudian hewan kurban, kita berkurban itu hukumnya apa? Sunnah muakkadah bagi yang mampu. Tapi bagi orang yang tidak mampu, ya sudah. Kalau dia seandainya mampu, makruh meninggalkannya. Ketika tidak berkurban, hukumnya makruh. Hukumnya apa? Sunnah. Kalaupun dia tidak mampu gimana? Paling tidak dia berkurban dengan ayam. Loh, kok bisa? Iya, karena ada pendapat Abdullah bin Abbas yang mengatakan hukumnya berkurban dengan ayam hukumnya sah. Kan itu orang-orang dulu itu, ketika ada orang-orang yang tidak mampu, mereka mengatakan udah sembelih aja ayam, mengikuti pendapat Abdullah bin Abbas. Paling tidak kan dia juga berkorban. Itu diantaranya yang bagi orang yang tidak mampu. Nanti katanya kalau memang ada pertanyaan-pertanyaan, nanti setelah ini mungkin jam 8 akan dibahas nanti pembahasan udhiyah yang lebih terperinci di radio. Dan di situ bisa tanya nantinya. Kalau ada pertanyaan-pertanyaan nanti bisa diajukan di radio, bisa langsung telepon atau SMS mungkin ya. Seperti biasanya ada tanya jawab nanti di sana. Bagi orang yang ingin bertanya nanti dikasih kesempatan untuk bertanya ketika acara di radio yaitu jam 8. Mulai jam 8 sampai setengah 10 kalau tidak salah. Allah يبارك لنا في هذه الأيام المباركات ويجعل شاهدا لنا لا شاهد علينا ويغفر لنا بالذنوب ويستر عيوب ويجعل قدوم هذا العيد إن شاء الله عيد الأضحى المبارك علينا وعلى هذه البلاد الإسلامية بلاد إندونيسيا وسائر بلاد الإسلام والمسلمين دخول عليها بالنور والفرح والسرور والحبور وعلى جميع بلاد الإسلام والمسلمين يا رب العالمين يرفع عنا وعنكم كل أذى وكل بلاء وكل مشغوب وكل مرهوب ويعطينا وإياكم كل مطلوب بجاه حبيبنا محمد الحبيب المحبوب يشفينا وإياكم من جميع الأمراض والأسقام والبليات ما ظهر منها وبطن صلاح الشان كله ظاهر وباطن يا رب العالمين والفرج المسلمين حيثما كانوا برحمتك يا أرحم الراحمين وهينا ربنا وإياكم حياة طيبة حجبنا عما يؤذينا في ديننا ودنيانا وينصرنا على عدوه وتولانا بولاه ويحمينا بحماه ويرعانا برعاه ويغيثنا بما يغيث به عباده الصالحين يا رب العالمين يعطينا ويعطيكم ما سألنا وما طلبنا من خيرات نسان دينية ودنيوية أخروية حسية منها وعنوية يا رب العالمين ويبارك لنا في هذا المجلس المبارك يجعله مجلسا مباركا يود خيره ونوره وأثره وبركته على هذه البلاد وعلى سائر بلاد الإسلام والمسلمين يا رب العالمين يخلينا ويخليكم عن كل خلق ذميم ويحلينا ويحليكم بكل خلق حميد كريم يا رب العالمين ولا نقوم عنحنا وإياكم من هذا المجلس المبارك إلا بذنوب مغفورة حاجات مقضية حاجات الدنيا بالميسرة وحاجات الآخرة بالمغفرة يا رب العالمين على هذه النية وعلى ما نوسافنا الصالحين الله يدرج النيات في النيات والأعمال في الأعمال والمقاصد المقاصد ويسكن في دعاء الحاجين والزائرين والمعتمرين وزوار النبي عليه أفضل الصلاة والسلام إنه على ما يشاء قدير وبالإجابة جدير وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Ada satu pengumuman yaitu nanti hari Kamis diadakan ta'rif seperti tahun yang kemarin. Ta'rif artinya apa? Kita berkumpul di satu tempat di hari Arafah. Kita mengikuti orang-orang yang ketika di hari Arafah mereka berkumpul di tempat padang Arafah. Kita juga berkumpul mohon doa kepada Allah Subhanahu wa taala di hari Arafah sebagaimana mereka melakukannya. Kita diadakan nanti di halaman
daripada Pondok Sunia Salafiyah di sini, takrif hari Kamis. Salat asar berjamaah langsung dimulai. Kemudian permintaan Fatihah untuk yang meninggal dunia, Ibu Sutiami, Hajah Hadijah, Bapak Umar Said, Ibu Umi Kulsum, Bapak Huzaimi, Bapak Khairul Tasim, Bapak Lasno, Bapak Syufaat. Yang sakit Bapak Burhan Ahmad Syifa, Asyifa, Ibu Soimah. Kemudian yang punya hajat Muhammad Yusuf, Muhammad Zarkasi, Ibu Lulu Ulfa, Taufik Siti Aliyah. Yang hamil Dewi Nadira, Fitriah binti Muhtadi, Siti Aisyah Faizah, Teti Malina. على هذه النية وبنية الله يبارك في المواليد واغفر للأموات واشف المرضى يا رب العالمين. وسر الفاتحة إلى حضرة النبي. فاتحة. الضالين آمين. لا إله إلا الله الموجود في كل زمان. لا إله إلا الله في كل زمان. لا إله إلا الله المعبود في كل مكان. لا إله إلا الله المذكور بكل لسان. لا إله إلا الله المعروف بالإحسان. لا إله إلا الله كل يوم هو في شان. لا إله إلا الله الأمان الأمان من زوال الإيمان. ومن فتنة الشيطان. يا قديم الإحسان كم لك علينا من إحسان. إحسانك القديم يا حنان يا منان يا رحيم يا رحمن يا غفور يا غفار. اغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. يا رب اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت ولك الحمد على ما قضيت. نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. يا ربنا اعترفنا